Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. 500. Let's get to more. Let's get to 500 more. 500 more. 500 more. Let's get to at least 1,000. 1,000. 1,000. 1,000. 1,000. And then tell your friend to tell your friend we are right here live. Tonight, I'm tired, but I still had to make time to come through and chill with you guys, because I promised that I'm gonna be live today. It's not gonna live if next time I'm live is 2023 zaka zitatu zapita mbuyomo, and later be also live because definitely Jessica Bobo. Can you hear me loud and clear? It's gonna be some vibe right here. I can't really silence one bit because no music. You will never hear me. Today there's nothing like that. No music in the background. Last time I went live, I think in the music younger background. But today, nah, kinda tired. I'm out here. It's a Friday today. Tonight, I should say. And I'm just waiting for my guys to come through so we can have some time to play FIFA. So guys, what's happening? What's good? I'm sorry that I've come live moja de hapo. Tena libena vage. Tango figa. Pango zidlowe live. So yeah, a few stuff I want to talk to you guys about. Good news, definitely it's gonna be some good news for you people. What else? I think pretty much it's gonna be more of the good news. We can even get to 2,000. There's 1,200 people here. Let's get to 200. To 2,000 viewers. Yeah. A shout out. Let's send some little shout out to Antamedina Obano. Shout out to Glory Magalani. Shout out to Biles Clement, Awonelaba, Biman, White Biman, Enoch Fernandez Caponia, Shadrick Samba, is it? Sambani? Yeah. Shout out to you guys that are watching live. There are issues that I want to talk about right here. My issues are boring. Younger and the vibes on vibes. Come on, so I'm a mania FIFA. Tonight we are playing FIFA. I'm waiting for JJC. Let's start on a lighter note. I'm waiting for JJC to come through. And right now, we're playing FIFA tonight. Friday FN Yabaize. Tomorrow, we are performing Kuwaji Tainage. We're coming through Bunda Social Weekend. This is Social Weekend. Freshmans. We're performing there tomorrow night. But for tonight, we're playing FIFA. I wish you could watch that one live. Alright? So tonight it's gonna be fire. And also, generally I just want to talk about music today. Tufuna kuti tijite appreciate kwa anthu amene amakonda music kwambiri. Kuyambira anthu amene amamvera nyimbo, komanso anthu amene amaimba nyimbo. Tikana anthu amene amaimba nyimbo tunena kuti amene wawo akhale kandi munthu wotchuka kwambiri. Kapena ndi upcome amene mwina niyo mangobwera kumene mu music industry. Kapena mwina simudafike sopotero kuti anthu samakudziwani motero muli kutali kwa bansi. Ndetufuna tikambene kuziviri zitatu koma zikhala zinthu zona kuti zikusangalatsani kumapeto. Titafika 2,000 manje. 8,000 aneba kuti abwere. Upcoming artists, established artists, both of you people can come through and tichire bwino. Alright? Ndiyeno, khani tukamba panena kuti woimba kuimba nkorani, kuimba njani. You know, for me, the way I know music, the way I got to understand music, figure music, I think
apart from talent, okay, ndi talent chimafuna talent. Apart from talent chimafuna so mdalitso meneyo mdalitso meneyo ili magawa ngapo, mdalitso meneyo uli ndi zisomo, which is grace. Mdalitso meneyo also ukale mdalitso wa ukale mwayi, alright, ukale mdalitso so wa mwayi pompo. Mama kazi zimene zikakhaluza tsarana zimene zili pompo chimodzimodzi zimakhala pokopsa and njira yako imakhala yabwino kwambiri. Wakhala kuti uli ndi luso, ndi uli ndi mwayi, ndi uli ndi zisomo, zinthu zitatu zimene zimonanga ndi ngodya zazikulu kwa basi. Anthu ambiri amasokoneza, amaona ngati mwina mukakhala kuti ndiwe munthu amene woimba ufunika so kuti mwina ukhale ndi zindalama zambirimbiri, koma mukhoza kukhulupirira kuti ambiri mwa ife amene ndi woimba tikambe chilungamo, ngakhala ine ndemwe tidayamba kuti tilibe kalikonse, ngokhala munthu chabe wotochoka ku nyumba kwa makolo, kumapita ku studio kukapemphaso kwa Fox ku step up kuti chabwino ndigere nego session nkhoza kuzonetsa ndili ndi luso lotheratu. Manifesesa. So kwambiri ambiri amene timachita zoyimba imbazi timakhala tidayambira pa zero nkufika apo nakuti tachuka. Ngakhale kunja ambiri onse the likes of Akon, kamfuna mpite kwa America, the likes of 50 Cent, anthu ambiri achina R. Kelly, na ndona kuti achina Kanye is like, it was the richest, man. It was the richest. Pano pa kuti ali pa namba chani singadziwe marecord anga, koma no ndimuna kuti ndi billionaire kwa basi. Koma no mtati mufufuze muona kuti adayamba alibe kalikonse, nkumapita mpaka na kufika kwina kwake. Chifukwa kuti panali talent, nkuzabwera po zisomo, nkuzabwerapo so mwayi, kukumanizana ndi anthu oyenera mmoyo wako, kukumanizana ndi anthu amene ngofunikira mu industry, situ zophweka umakhala mwayi. Ndi zimene zikakhala zatsogozana zimayenda po. Ambiri timafuna tione ngati kuti timabwera ndi kumanena kuti I know zinthuzi zimafuna kuti mwina ukhaleso ndalama chani. Ukachita bwino muzoyimba ibazicha mpamene udabasa kuti mwina mwakeso ndi mwayiyo wachitaso bwino munkhani ya matumba ndalama. You understand? So tufata kambe na nkhani imene yoyo, and like I've said ndribe nthawi ambiri ndikhalepo panopa, ndi nthawi yochepa kwa basi. Mafana ndingokhalapo 15 minutes 20 minutes. Ndiyeno tisamasokoneze kunena kuti talent imabwera mwina ndikuti ena timabwera kuona kuti yakukhomerera, yakupanga mauti mwakuti, imoti koma nonkhani ena kuti kodi wekha munthu kamaloso mu industry kapena kumabwera kuti ufuna pangezo menya sound. Cholinga chako ndi chani? Komanso be positive. Chifukwa anthu ambiri chimene chimavuta kwambiri ndi positivity. Timaiwala positivity kuti chimene chimafunika kwambiri. Nditi ngamapita pamalo paja nkukumana ndi senti, tangomuona momwe avalira kachimbuyo kachipewa kake kumbuyo, wavalira kumbuyo kachipewa kake, wamanga mangongo, tangomuona cho chijendera kunjanja, muona ni mfano wa matama kwambiri. Simunayankhula komwe, you know, koma mwango jaja sanga imbedana amene kapena sanga nkhana ni mfano wa matama amene nakumana naye right approach. Nthawi yenera kumana naye munthu, mayankhulidwe wanu muyankhana bwanji, and then the rest zimachita fall. Mwayi ndingati umenewo kapena kukonza mwayi yako, mwayi yako imakhangati choncho kuti ukuzikisa mmalo motani, ukuzitenga mota. How do you carry yourself as a person? Atisizolira tumenewo, ine sinilira, ine solira, ine ndiyoseka madala, wanipezesa madala. So yeah, that's it. So when I talk about that, mwayi komanso zisomo komanso kuzikiza mmalo oyenera, alright, ndizimene zimafunika, alright. So I want to talk about that. I have come here for mostly, apart from saying nena kuti ndimafuna nawo ma established artists, koma kwambiri ndimafuna ma upcoming artists. For neso ndakhala upcoming artists, I've seen people that have helped me so much to get to where I am. Lots of people bwana, kuyambira ma station, radio station, TV stations, social media, ngakhale ma club, you know, magero omwe muso support, social support yona kuti ukapita studio kuja yoraba ulinda balota kupatsa moto ndi madala izi mamenya ndipo mukamenya tiye nazo ambiri kwa masi. Anthu ndina kuti ma branding center moja timanena kuti digital pirates janja koma sina ngamabwera bwe kuyambira pano timakhala kuti be bakhala kuti nyimbo zakuzokulira ma branding center mafira kuti uyende tuli po. So I've made people ambiri amene anthandiza kwambiri mu luso langa. So
you as an upcomer, if you're an upcomer, you're watching right now, do we have an upcoming artist right here? If you are an upcomer and you know you do music, say yeah right here. Say yeah. So you as an upcomer, if you're here and you're watching, trust me, and it's just a matter of time. It's just a matter of kupeza nthawi yenelera yokumanizana ndi anthu yenelera ndi luso lanu kukhala chitsogolo ndiye kuti basi zonse zimakhala zavaya. So if you're an upcoming artist, I don't have enough time right here. I've got some good news for you. All right, I want to give back. I just want to give back to the industry. I want to give back to the Malawian music industry. I want to give back to mafana amene alingati ineyo panopa amene ineso ndalingatiwo zaka zapita mbuyomo. I want to give back to you. How do I want to give back to you? Napanga screenshot kuna kuniva live. Most of the times, almost every day, the lowly kwantha itali kwa basi. Kwantha itali kwa basi. Unena kuti andamabwera kumanga kuti tufata temba na nyimbo. Yeah, bwana ndufata temba na nyimbo. Machacha ndama zingati ndimbe na nyimbo. In fact, on that point in this anaiwale, ena amafika point na kuti kumapita mwina kuma Facebook page abodza achina senti first cent realist page ndimene iyi koma wena matopesa nambala yonama ya senti apeza Facebook page yonama, TikTok yonama, Instagram yonama kumene kujauza nene ndi senti. I've had those issues. I know that happens. Those zimachitika zimenezi nkupeza kazoti ena mpaka na kutumiza ndalama 20,000 kwacha kwa senti oti sakunziwa siwe niweni nkwajera ndalama manifesesa nachitika hapo zimenezi. Komano ndi ndifuna kuti pano sopano ma message amene manemba aja ndifuna taimba nanu kapena kutumiza ndalama kwa anthu ena chani pano pati bwere chimodzi tigwizana chinthu chimodzi chimene chingakhala choti mwina kwa nthawi kochepa chizakhala chopindulira kwa anthu ochepa koma it will have a great impact on the industry or in the industry. All right, so that's what I want to do. And also mufusa kwa nyimbo zitu lokality aba muifuna aba muina more because ever since 2023 sina drop kwa nyimbo hiyo say apart from the deluxe which was from just kuongezera kwa aba mukuja, you know, official release inajika 2023 nyimbo zeze nokhala ngophatiriza china ndiva ilira chani wasiya chaka chino sitatu kwa nyimbo hiyo musade nkhawa kai tusakaniza nkhani koma tikubwera nyimbo tidulutsa. It's about time, like I've said, it's about time. So Robert Bajora is an upcoming artist. Who else is an upcoming artist right here? I want to know an upcoming artist. So Robert Bajora, I've got good news for you. All right? And I've got good news for the rest of the upcoming artists that are here. All right? Ukubela hu, ukiyamawa, ukubela ina, ni birthday ya matala anyami. So maybe I'm going to talk about a birthday, parts of birthday, komanso. There've been so much blessings. You can agree with me. There's been so much grace, so much luck. Mbili muzaka zabidas. We give back to the society, but this time around I want to give it back differently. Different and these upcoming artists. I'm sure Ambuya can up mbali meneyo kulizikalebo. So what I want to do, I want to work with artists, upcoming artists, koma munjira yanji. Chimeti chida baba, chifanya ma message apita mandira makhala kwambiri. So sindingakwanisa kuika ndi munthu ali yese ya. Koma tipeza njira imene itapangisa kuti tikhayo tilipo. Chimeti china chona kuti I'll provide an email address tomorrow pa Facebook uba ndipanga artwork yanga yabuno bwino ndipanga provide email address. Email address imene yoyo maka sore ndipanga provide link. Ngajira provide link imene yoyo mukapanga click link imene yoyo ikukupititsani kumene mudapeze mabit amene apangisa ineyo right ndeka. So mabit amene yo ndi achita upload link imene yoyo mukavaya ku link kuja mwa click bam, you listen to the beats, you pick beat emotes imene yakusangalasana kaya kusangalasana awiri kaya kusangalasana atatu onseyo. You as an artist, you pick that beat imene yakusangalatsa and once go to the studio imene madalira ayo yanyatwa quality so yabo, record on that beat. All right, mukachita record ma beat imene yoyo imene yakusangalatsa pa 3 different beats paja kamfuna mpanga record ma beat onseyo. All right,
record on that beat. Mukachita record beat imene yoyo ndiye ndichita provide email address. Now email address ijano inuyo mutumizira kwa nyimbo mnachita po record ija. Kampanga record chorus yokha, kama ira rap mpanga record ka verse, kama ira dance mpanga record ka verse, kana R&B afro chamba yese mine no mafiracho. Record on that beat, particular beat imene yakusangalasa niyo, and then you send it to the email imene tapange provide. Mukamachita send it to email munivete please right here. I will upload this live kuti mubwereso mina mzapange refund. But mukamachita upload, you should make sure kunena kuti mapanga file name ya ninja. Nyimbo ya ninja minopanga ija mukapanga rename au mukamachita name, mukapanga title. Nyimbo ya ninja imemachita record. Ikhale ndi beat number imene tayike. Kwati mabit amene panga upload akhani ma number. Then mzaike beat number imene yoyo pa file imene pa nyimbo imene machita record ija. Muzachite beat number imene record name like that. Mukachita choncho muike song title yanu. Mukachita choncho muike dzina lanu. Pa dzina lanupo muike real name yanu. Alright? Muike real name yanu. Maka mungoika dzina lanu la artist chabwino. So tukayamba kuti song title, kapena tukayamba kuti beat number, mukulemba song title, mukulemba song title, dzina lanu ndani. And then mutumize. Mukamatumiza ku email kuja, body yanu ya email. Alright? Body yanu ya email. Ikaini ma details at Facebook. Ya inuyo. Alright? Ikaini ma details at Facebook, that's like your username ya Facebook. Ikaini phone number ya inuyo. Ikaini ndikumene mumakhala. Muike mbone mu email muja. Mundipese sepenemo. Ndikunena kuti file name yanu ija mwachita name na kuti beat number imene sankha ndi iyi, direct track ndi iyi imene pangira record, dzina la artist ndi limene lili. Ndiye mu body mu email muja. Mukaike username yanu ya Facebook, first nanga zambira Facebook. Mukaike username yanu ya Facebook. Mukaike username ya Facebook ija, muike so dzina lanu lenene la pansonko. Muika dzina lanu lenene la pansonko lija, muike so phone number yanu ndi kumene mumakhala. So mukaika zimenezo ndikuti mutumize ngineji. Mukatumiza ngineji ndikuti ife penepo tione timvere ndi timu yanga. Amene anakhala kuti wachita bwino kwa banzi kuti beat yanga akawanolera mabiti onse awiri wanimenyera bo. There are two things nenda chite. So mukamalowa ndakale kuti mukuzolowa chorus kwa musiebe space. Kumanga simufuna musiebe space mufuna mungoyona sati ndadolo nzapo bo kwina kuti zaona kuti mukakhala rumwa nyapa bo mamenya bo. Ine ndikuzaika kapena verse kapena chorus kandi bridge kandi intro imene mungafunire kwa amene atakhala wandowa mondisangalatsa. That is for free. I am not charging for that. So this one is for free. All right? This one is for free. So amene adalowe mondisangalatsa, amene mondisangalatsa ndilo wakandi chorus kandi verse kandi yani, that is for free. All right? And also, okay, one moment. Nkangokhala pompo ukulimba pali bekulira mungathetsa ndi failira. Khale pompo. Yes. Mesandike na. Yeah. Yeah, zimo kwambiri eh? Yeah. Yeah. Ndeti manena kuti tike sofona. Yeah. Timanena nena kuti mukango chita bwino kuti mwana wa beat ya pop, mairo wa pop beat ija. Ndikuti ine ndikuimba nanu nyimbo. Kandi intro kandi jani mukuimba ndine. Okay? Mukaimba ndine nyimbo chataimba limodzi. I will help you guys kuchita so promote. Alright? I will help you guys kuchita promote. Ndekuti chimene chita baba ndisasankha 3. Sina kama video alipo atatu. They don't each and every beat I'll pick one artist amene waimba bo. So ndisasankha 3 artists, 3 different artists amene waimba bo. Mabira atatu aja. Alright? Ndekuti ndikasankha mabira amene waimba bo aja akhala alimba ndineyo. Ndimba ndi upcoming artists atatu. Upcoming artists amene titaniza naso kuchita promote.
nyimbo ija tonse ndine mwanja timetinga kwanise kuti so anthu so ena amene muli pano amene makonda senti kuti muzazikonda nyimbozo nanga ena akwinawo azazikondaso tichita motero. Alright, ndiwe kaimba limodzi inu ndine. Komanso pompo ndizapereka 400,000 kwaja kwa each and every artist amene waimba ndine mwa atatu aja ndizapereka 400,000 kwaja ndina kuti mwina munjira yathu tithandize mwina ndi mwina amene mungachitire naye. So ndikuti amene wawina aliyense akulandira 400,000 kwaja. Komanso ali pachani kodi ali pa collabo ndi Mandela Cent. Alright, ndiye kuti tukira sothandiza sochita promote nyimbo zija. So like I've said, njira zimene mutachitire ndikubwerezanso pano. Njira zimene mutachitire ndina kuti mulowe ku link imene tayike mawa pano. Ndiye mukalowa kuinkili kuja musankhe beat imene yakusangalasani. Kana beat onse muchite record, mupange no send ku email address. Mwachita send ku email address kuja mbode mwanu mukhale mwalemba name yanu, mukhale mwalemba kumene makhala, mukhale mwalemba phone number yanu, mukhale mwalemba Facebook user name yanu. Mutachita so title, beat number nyimbo ija, mutachita so title ya nyimbo yanu, mutachita so title kamene mutalemba dzina lanu. Yende nisasanga ndi timu yanga. Mwachita mphumi mulimba ndine plus 400,000 kwacha. Bas zimene ndakubweresani zimenezo. Sinabwerese nkhani yambiri, I brought that. Ena kunena kuti yayi sipakhala ukhomerera, yayi sipakhala kuti mubera ma concept. If I am saying kunena kuti ndikupanga pick nyimbo zitatu, ndiye kuti zimene zandisangalasa. So ndiye kuti zinazo sizinafike kuti zikuzotisangalasa motero. There's no way I can go back and get the concept. There are thousands of concepts out there. So do not worry. Timachita izi. Ife timaimba. Tizaimba zatu mpaka. So osakaikira so kuti I want to mayas. Tikati bwino bwino. So I brought for you guys. Nothing much. So tomorrow I'll upload the artwork. Itachita illustrate izo sezi and then the mujite moteromo. Plus nnenetu pano fa anthu timafuna sokoneza tiyamboganiza kwambiri Malawi timaganiza kwambiri. Do not mistake this kapena kuganiza kuti izizi zachokera kukosoma kuti ndi project yako soma. I'm sorry to say this. Kosoma is a whole other different project. This is the IAMI project, Now You Shine project, sponsored by IAMI Ndeka. I'm just giving back to you people. I mean, makhala munimvera nyimbo zanga for a long time. So madaliso anga amendi nawo jeba ndungo bwereka. Ndungo gaira kwai. Competition ekutaliti ndibuzani ndichita so share ni ma details zake pa artwork jita share mawa. Ena kufunsa Harrison akuti kodi ndi beat type ndi afro yokha osadandaula. Ndana kuti kandi wa hip hop wovina sasa nkanyimbo. Kandi wa hip hop, kandi wa dance, kandi wa R&B, kandi wa afro. Uchita zimene zizi. Because ine ndimangamba to hip hop. Beat ya hip hop, dance, reggae, R&B, afro. I want an upcoming artist that has got these capabilities as well, because that's what will help us push the industry. So let's do that. All right, that's what I brought for you guys. I love you so much. My name is IAMI. All right, why would I be stressing? Why should I be forcing? That is a tapozata. Still get up and move on. What is it kavut as a voot? Got no time to worry. There's a tapozata. And get up and move on. So many people out there kufuna chikona ise. You see how weird, huh? Mwana ngala wafika by now. Mimbile phone. Kuni mchape FIFA. Akabwera ngatina sangala logo live. Mina ndilo live. Kuni mchape na FIFA magaya. Musangala ni mozo. I love you. My name is Saint. Thank you so much. Have a lovely night. Have a lovely weekend. Take care of yourself. Tomorrow we are putting the artwork. Let's do this. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.